Сахабыт сирин олохтоохторо үтүө киэһэннэн олохпутугар көстөр үтүө да, мөкү да өрүттэри ырытан ырыҥалаан ааһар олох үөһүгэр аһаҕас биэрии саҕаланар. Тыл тыыннаах эйгэ олоҕу кытта тэҥҥэ уларыйа-тэлэрийэ турар сайдар, кэхтэр кэмнэрдээх. Маныаха тыл чөлүн араҥаччылыыр аналлаах алпаабыт буолар. Тыл сайдар буоллаҕына кэмиттэн кэмигэр алпаабыкка уларыйыы киирэрэ наада дуо? Бүгүн саха алпаабытын туһунан кэпсэтиэхпит. Студиябытыгар тыл үөрэхтээхтэрэ, общественность бэрэстэбиитэллэрэ итиэннэ биһиги сахабыт тылыгар үөрэнэ, такайылла сылдьар ыччат дьон ыҥырдыбыт. Үгэс курдук аһаҕас эфиргэ үлэлиибит 42 39 97 түлүппүөрүнэн биитэр 8 914 273 0 7 46 нүөмэргэ ватсабынан биитэр СМС иһитиннэриилэргитин, ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп, санаа атастаһыаххытын. Бүгүн биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиирбит быһыытынан эһигиттэн көрдөһүө этибит, бэйэҕит бүгүн кэпсэтэр тиэмэбит тула ыйытыыларгытын, санааларгытын үллэстэргитигэр ыҥырыа этибит. Тылбыт туругун туһунан элбэхтик мөккүһэбит, ырытыһабыт, саҥа көстүү тылбытын мөлтөтүү диэн дьиксинэн тахсабыт. Билигин дьон арахсыспат доҕор оҥостубут түлүппүөннэригэр төһө саха тылын туһаналларын туһунан ыйыталаспыппытын көрүөҕүҥ. Телефоҥҥар сахалыы алфавиттааххын? Баар. Төһө табыгастааҕый? Үчүгэй баа бу. Таха киһи уоссаны үчүгэй баа. Туттара. Хайдаһаҥар гынан хуруйаҕын. Уонна игин араас нуучча букванна хуруйа олорбоккун ма? Сахалыы сахалыы. Аа, сахалыы сахалыы. Телефоҥҥар сахалыы алфавиттааххын дуо? Туттубаккын. Я по-якутски не понимаю. Телефоҥҥар сахалыы алфавиттааххын дуо? Бара. Туттаҕын. Тона. Ыһыанныгар биэһигим тураны баттыыбын. Оттон сөп диэн тылы хайдах уруйаҕын? Через е. Бу хаһан эмит саха тылын сүтэригэр төрүөт буолуо диэн куттал баар диэн саныыгын дуо? Нууччалыы хуруйабын. Вообще обычно нууччалыы хуруйабын. Сахалыы алфавиттааххын да? Миэхэ оһох. Поддержкалаабат телефоном. Оччо хайдах холбуйан хуруйаҕын? Сахалыы дорҕооннору. Сахалыы дорҕоон ынынан, оннан уонна хыпыраларынан хараҕын. Оттон оҕолору диэн тылы хайдах хуруйаҕын? Оҕолору гыннан. А, гыннан хуруйааччым хараҕар. Биэһинэн холбуйаҕын. Аха. Бу саха тыла сүтэригэр төрүөт буолуо диэн куттаммаккын да? Оһох. Тоҕо? Билбэтим. Аны глобально такой иликпин. Сахалыы алфавиттааххын да? Бу уох Тоҕо туттубаккыт да? Сатаан киллэрбэппит ол сахалыы алфавиты. Хайда киллэрэллэри? Ону ити интернет нөҥүө хачайдаан ылыахтаах. А то оҕолорбутун көрдөһүө этибит аха. Ити оҕолору диэҥҥэ оголору диэн суруйбуккун дии. Мин да. Аа, ҕы оннугар иитэ суруйбуттар дуу. А то тута то ыксаан буллаа дии. Ото бу тылы мөлтөтөр дии санаабаккын? Мөлтөтөр, конечно. Сахалыы баа. Туттаҕын. Туттан. Тыллары төһө кылгатаҕыный? Наһаа отох, барытын полностью хуруйабын үксүн. Отон нучча букваларынан хуруйабын. Ың, э, с букваны ың буква, эн диэбит курдук. Өөнү хайдах? Өөнү, өөнү е букваны хуруйабын. Бу саха тылын мөлтөтөр диэн санаа кэлбэт да. Отон оннук буолара буола. Учугай бойтураны. Хайдах холбуйаҕыный холобура өө букваны? Онно. Бу саха тылын мөлтөтөр диэн санааччыҥ уохта? Быдан удобнай бу. Дух. Вот сахалыы алфавит баар эбит буоллар, сахалыы хуруйаҥ этэ бу. Куттаммаккын да бу саха суругунан тыла сүтэн хаалыа диэн маннык киһи бартан кэпсэтэр хуруйсар буоллаҕына. Ол туһугар тугун ыхтаахпыты? Сахалыы аһарыахтаахпыт. Ту оскуолаҕа базовый биэрэллэр де. Онно холоро оҕо үөрэннэҕин туота хаалан хаалын хаппыла. Ата бу тыл кылгатарыма холоро ыксаан хоруйдахпына да кылгатан хоруйабын ону миин миэхэ бэбэр мөлтөппөт яһаны. Онтон атын оҕолорго билиҥҥи оҕолорго мөлтөтөрө булу. Онтон ник көлүөнэттэн көлүөнэ ник кылгатан сахалыы букваларын уччалыы солбуйан баран истэҕинэ тыл сүтэр куттала баар буолар. Оннук баар буолан сөп яһаны Сахалыы эрэ тугу биһэр хачайдыахха наада диэн буолбаппа. Ону бэйэн бэйэн санааҕынан хайыгын. Хас биир саха ол мин сахабын диэн норуотун туһугар тугун сүтэри суохтаахпын диэбит курдук. Тылбын илдьэ сылдьыахтаахпын. Дьиҥинэн хаха киһи тылын билиэхтээх. Бэйэм билээһиним билэбин. Блин, просто он тугум суох, ол клавиатурам суох. Сахалыы тылы сайыннарыахха наада. Хайдах? Үөрэтиитигэр. Ханнык баҕарар сахалыы суруйабын. Тохта кыһалҕа суох. Тохта кыһалҕа Оттон били били суруйсаллар дити сөп диэни соп диэн, оҕолору диэни оголору диэн. Оттон сахалыы алфавиттар хохпо телефоннарыгар Ону саха тылын бу суругунан тыла сүтаалын сүтэригэр төрүөт буолуо диэн куттал үөскүөн сөп буолаа дии. Оннук буолуо дии саныыбын аха. Ол иһин хайаан даҕаны. Сөпкө суруйаата. Аха. Киһи элбэхтик ааҕыахтаах. Көрбүппүт истибиппит курдук дьон араастык ылынар, кимиэхэ эрэ бу улахан кыһалҕа буолбатах, онтон кимиэхэ эрэ кыһалҕа оҥостор. Биллэн турар, бу бүтүн уопсастыбаҕа мин санаабар кыһалҕа буолуоҕун сөп. Биһи холобура тус бэйэбэр тылбын-өспүн сүтэрэрбэр төрүөт буолбатаҕын инниттэн атын дьоҥҥо, эдэр ыччакка дьайыан сөп буолар. Дьэ бу биһиги ыйытыыларбытыгар дьон хоруйун кэнниттэн дьэ туох санаа баарый? Мин санаабар хас биирдии киһи саха киһитэ бин саха тылын дьаһдьыахтаах алфавитыгар уонна туга куһаан үксэ билигин айфоннарга платный буола хаалбыта диэн дьэбиккут ол иһин үгүс киһи качайдаабат онно ити кылгатыы диэн тылларга ити билин мода курдук буола хаалбыт буолах холобура кытта диэни кыта диэн пк диэн ити уже киһин үөрэнэ аалар эбит билигин холобура үлэлии сылдьан иһин үөрэнэ аалар эбит ошибка курдук буола аалар эбит. Оттон ол кыһалҕа буолбатах да бу? Кыһалҕа буллай. Киһи мен санаабар буллай ини киһи хайыахтаах диэн бээтигэр оттон ылыныахтаах ити үчүгэй баты буолатта диэн обязательно качайдаа мин сахабын диэн буотах ини бэйэн тылгын билиэхтээххин була. Онно качайдаан хибин илдьэ кына бэйэҕин кытта. Студеннарга туох санаа баары? Мин санаабар аҕыйах хокко бойо төлөөҥҥүн хайыаххын ылыаххын сөп буоллаа дии. Бу оһохам тылын кыдьыктыы илдьэ сылдьабын сөпкө тириэрдэрим гына. Холобур, миэхэ баар. Мин бэйэбэр айфоҥҥа хайыыбын ыллаҕым дии, эрдэ ылбытым. Уонна буоллаҕына ити социальнай сетька эҥин суруйарбар хайаан даҕаны алфавиты туттан суруйабын. Онтон бэйэм икки ардыгар доҕотторбор иин суруйарбар хайааччыбын. Били ыксаатахпына иин хайыыбын. Били хыыпыранаан иин, онон иин ыксаатахпына суруйабын. А так били кыдьык улахан туохха маннык эйгэҕэ эҥин таһаарарга хайаан даҕаны алфавитынан туттар наада дии саныыбын. Тылы кытары дьэ үлэлэһэ сылдьар дьоммут кэлэн олороҕут. Дарья Ивановна дьэ эйиэхэ бу ыйытынньыгы көрөн баран туох анаа үөскэт? Отун кидик ити үчүгэй тугу ыыппыккыт ыйытынньык ыыппыккыт. Ону оҕо итини это оҕолоро оҕолоро буолбатах дии. Улахан да дьон саастаах дьон эппиэттэрин эмиэ иһиттибит. Онон мин итиэн этэргэр сөбүлэһэбин. Холобур эн ыйытыыларгар, ити биэрбит ыйытыыларгар туох диэн этэҕин дии. Ити били буортулаах буолуоҕа дуо, эбэтэр булана өссө туох диэн үдээх уолталаах ити ыйытыы туох диэн ол били тыл сүтэх хаалыаҕа дуо холобур тикинер ханааларыгар ҕ дорҕоону тугунан ол биэс цифранан суруйдахха улахан буолбатах курдук эбэтэр буолан этиэн эппит дорҕооҥҥун иэннэн суруйдахха эмиэ били бу күннээҕигэ ол улахан хуолтата суох курдук буолар. Ол эрээри буолана биир дорҕоонтон эбэтэр биир тылтан, биир этииттэн, биир кыракый суруктан бүтүн норуот дьылҕата эмиэ тутулуктаах буолуон сөп. Инньэ гынан буолан мин ити түлүпүөҥҥэ да киирдин, ханна да киирдин, мин сахалыы алпаабыт, сахалыы дорҕооннор эйгэлэрэ күн аайы кэҥээн иһиэн баҕарабын. Миэхэ буола баар, түлүпүөммэр да баар, араас атын ноутбук эбэтэр бартыгар баар. Биһи үөрэнэн да хааллыбыт уонна атыны кыайан, холо биһи харахпытыгар аҕар диэн көстөр. Ага диэн хайдах да биһиэхэ көстүбэт. Оннук диэн буолар буоллаҕа дии. Эбэтэр буолла бүтүн тыл да уларыйан хаалыан сөп буолла. Онно холобур сүүс диэни суус диэн оччоҕуна ууннан ыытабын. Онно олох өйдөммөт да тыллар. Үйэ диэниҥ буоллаҕына туох диэн тахсан кэлэр? Үйэ диэн тылга. Үөрүү Уонна диэни ити уоруу диэн. ити биир ити эн ити этэн аһардын дии ити эн хөпкө билэтээтиҥ ити эдэр оҕо гынан баран сүрдээх суолталааҕа эттэ дии. Ол мин көннөрү ылбыппыттан диэн мин дууһабар, сүрэхпэр диэн эттэҕэ дии. Саха тыла баар буолуохтаах диэн. Онон мин биһириибин ити сахалыы алпаабыт киирэрин даҕаны, тарҕанарын даҕаны, хурулларын даҕаны. Бүгүн биһи студиябытыгар дьэ бу маннык аныгы кэм технологияларыгар этэргэ диэри түлүпүөннэргэ саха алпаабытын киллэриинэн дьарыктанар, үлэлэһэр Яков Александров бэрт дьикти кэлэн олорор. Дьэ, туох санааттан бу дьыалаҕа ылсан үлэлээбиккитий? Мин Дьиҥинэн, мин эрэ буолбатах, элбэхтэр ити андроидтаах телефоннэргэ Михаил Михаил Кыраһа диэн Америкаҕа олорор саха уола оҥорбута. Оттон туохха айфоҥҥа билигин иһин тарҕанан эрэр саҥа туох кылабатыры аттарыытын ким нуучча оҥорбута Андрей Фетисов диэн ханнары оннор билбэппин ханна олорорун. Ити сорох дьон этэллэр табыгаһа суох киһи хантан ыларын билбэппин ордук хаастаах араҥа буоллаҕа диэн ити төһө дьэ кэбэҕэһэй уонна туох ыарахаттардаах буолуо? Онтон билигин техника өттүнэн туох даҕаны харгыс суох. Хахалы буква, хахалы алпаабыт аныгы тэриллэргэ хайдах бааһырыахха сөп. Тарҕана илик. Арбаныыта Сорох дьон сүрэҕэлдьииллэр кыайан туруорбакка дьылы. А так барыта баар билигин. Аны туран сорох дьон этэллэр туох диэн. Баар ол гынан баран үөрүйэхпинэн сөп диэни сёп диэн е букваны хуруйа үөрэнэн хаалбыппын диэн. Ити сорох ыйытыылары киллэрбэтэх буоллахпыт дии. Этэргэ диэри экран нөҥүө хааллаҕа дии. Онон ити эмиэ биир кыһалҕа эмиэ итиннэ баар курдук. Дьэ, ол гынан баран биһиги бу саха норуота буоларбыт быһыытынан сахабыт тылын алпаабытын аныгы технология киллэрэрбит туох да куһаҕана суох буолла. Ол гынан баран дьэ сайдан кэҥээн иһэригэр баҕарыахха уонна эн бу Яков бэрт кэскиллээх үйэлээх диэн этиэх сөп буолла дии. Дьыаланнан дьарыктанаргыт тиһилэнэ турарыгар баҕарыа этибит. Уонна дьэ биһиги билигин оскуолаҕа үөрэтэн тутта сылдьар алпаабыппыт түөрдүөн буквалаах. Бу көстөр. Билигин экраҥҥа таһаарыахпыт. Нууччалыы алпаабыкка эбии сахалыы буквалары киллэрэн биэрии. 1939 сыллаахха бигэргэммитэ. Хэттуон хэттэ сыл устата бу алпаабыт туттуллан кэллэ. Бу нууччалыы сахалыы буккаас алпаабыт биһиги тылбыт ийэ дорҕооннорун толору биэрэр дуо? Бу тухары барыта эриэ-дэхси диэн этэр кыахтаахпыт дуо? Дьэ бу экраҥҥа көстөр билиҥҥи сахабыт тыла уопсайынан тылбыт алпаабыта буоллаҕа дии. Көрөргө курдук ю, я буквалар кытаанах дорҕоон, сымнатар дорҕоон барыта баар буоллаҕа дии. Онон дьэ бу хаамай сөптөөх алпаабытынан биһиги бу 39 сыллаахтан хэттуон хэттэ сыл тухары туттан кэллибит диэн күн бүгүн этиэхпитин сөп дуо? Биллэн турар уох. Биһи маны бу алпаабыты булкаас алпаабыт диэн ааттыыбыт. Тоҕо диэтэххэ манна көрөргө курдук 13 нуучча ити бэлиэтэ киирэ сылдьар. Ол оннугар биһиги төрүт дорҕооннорбутун бэлиэтиир бэлиэлэр киирбэккэ сылдьаллар. Ол иһин ити хомус уйбаан оҥорбут алпаабытын биһиги олоххо киллэриэххэ диибит. Биһириигит? Биллэн турар, биһириибит. Дьэ, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет профессора Иван Егорович Алексеев норуокка биллэринэн хомус уйбаан буолла. Дьон-сэргэ көрөн билэн билэр киһитэ диэххэ, саҥа алпаабыт барылын оҥорбута сүүрбэччэ сыл буолла. Онон бүгүн дьэ бу алпаабыт туох уратылааҕын туһунан кэпсэтиэхпит. Экраҥҥа кини алпаабытын эмиэ билигин биэриэхпит. Иван Егорович, дьэ, бэйэҥ ханнык алпаабытынан үөрэммиккин? 39 сыллаахха ыллыбыт алпаабытынан оскуоланы бүтэрэн үрдүк үөрэххэ үөрэнэн күн бүгүн үөрэтэн суруйан сылдьабын. Ол үөрэммиччэ диэн. Очо буккаас алпаабытынан үөрэммитиҥ? Буккаас алпаабытынан. Ол гынан баран бу кэлин кэлиҥҥи элэнтэри курдук сүүрбэччэ сыл тухары саха бэйэтин дорҕоонноруттан таҥан алпаабыт оҥоруохха диэн туруорса сылдьабын. Ол билиҥҥитэ олоххо киирэ илик. Олоххо киирэрэ кэккэ уустуктардаах. Ол гынан баран биһиги дойдубутугар Россияҕа өссө 2001 сыллаахха Государственнай Дума этэн турар. Эһиги алпаабыты төһө баҕарар оҥоруҥ, оҥостуҥ уонна кириллицаҕа олоҕуруҥ диэн. Биһиги Бүөтүн хаҕаттан сурукпут кириллицаҕа олоҕурбут этэ. Кэнники бу алпаабыкка, нуучча алпаабытыгар холбуу алпаабыкка кытта. Онон билигин кириллицаҕа сокуону кэспэххэ, кириллицаҕа олохтоох олоҕурбут алпаабыты оҥорон, онно бэлиэтин туһанан, кириллица бэлиэлэрин туһанан саха дорҕооннорун көрдөрөр буукубалары таҥан алпаабыт оҥоруохха сөп диэн. Оннук эрэ буоллаҕына биһиги ийэ тылбыт тыыннаах дорҕооннорун харыстыыр бу дорҕооннор кэккэлэрин үөскэттэхпитинэ Онно оҕону үөрэттэхпитинэ, дьон-сэргэ ону ылыннаҕына, тыл тыыннаах хааларын хааларын ситиһиэхпит этэ дии саныыбын. Аха, Иван Егорович, оттон бу алпаабыт сүрүн уратыта туоххан? Сүрүн уратыта бу кириллиция бэлиэлэрин туһанан саха 40 бэйэтин тыыннаах дорҕоонун букваннан көрдөрөр. 20 аһаҕас, 20 бүтэй дорҕоон. Урукку кэмҥэ, холобур, аҕыс кылгас, аҕыс уһун диэн уонна түөрт дьуптуон диэн арааран кэпсиир буоллахпытына, алпаабыкка киирбит аҕыс кылгас аһаҕас эрэ дорҕоон баар этэ. Дьэ ону эрийэн-буруйан, холбоон илбээн сурук суруйар буоллахпыт дии. Ол үөрүйэх буолан хаалла. Онон өскөтүн бастакы кылаастан оҕоҕо саха дорҕооннорун маннык бэлиэтиибит диэн көрдөрөн үөрэттэххэ, оҕо көрдө даҕаны ылынар уонна үйэтин сааһын тухары онон туһанарга туһанан киирэн барар дии саныыбын. Оттон биһи нууччалыы буквалары күннээҕи олохпутугар ордук терминнэргэ тутта сылдьар дьон буоллахпыт. Чоччотугар хайдах буолабытый? Билигин саҥарарга даҕаны, суруйарга даҕаны дьиҥинэн хаарчах суох. Эн сахаҥ тылынан сахалыы суруйар буоллаххына, нууччаттан киирии тыллары төһө баҕарар сахалсытан суруйар туһунан таба суруйуу тылдьыта таҕыста. Оттон эн саҥараргар да суруйаргар да нууччалыы тыл олоҕун ол кыайан билигин ситэ уларыйылык тыллары нууччалыы көрүҥүнэн суруйарыҥ эмиэ бобуллубат. Онон сурукка-бичиккэ ол кэһэлли ол гынан баран нуучча алпаабытын туһанаҕын. Эн саха алпаабытын туһанар буоллаххына, бу сахалыы көрүҥүнэн биэрэҕин. Оттон нууччалыы олоҕун уларытыаххын баҕарбатаххына, син биир оҕо бастакы кылаастан үөрэппитин курдук, үөрэҕи ылыммыт киһи нуучча тылынан өйдүүр даҕаны уонна суруйар даҕаны буоллаҕа дии. Онно туох да харгыс суох. Ити икки ардыгар ханнык даҕаны уустуктар дьиҥ иһигэр суохтара. Өскөтүн бу сахалыы диэн таҥыллыбыт алпаабыт бэйэтинэн ылыллан уонна ону нууччалыыга тэҥнээн көрө-көрө биһиги оҕону үөрэттэхпитинэ оҕо икки тыл тус-туспатын өйдүүр. Дорҕоонноро тус-туспатын өйдүүр. Сахалыы үөрэниэн баҕалаах улахан да киһи. Онон бу бэйэбит биһи өбүгэлэрбит барахсаттар төһөлөөх үйэ тухары оҥорон чочуйан аҕалбыттара буолуой бу дорҕооннору. Ону биһиги бу кэм ирдэбилигэр эбэтэр бу модьуйуутугар сөп түбэһэ сатааммыт, ону аахсыбат буоларбыт биһигини биһиги өбүгэлэрбитигэр сыһыаммыт мөлтөҕүн көрдөрүө дии. Онон биһиги төрөөбүт норуоппут бэйэтин өр үйэлээх үгэстэрин туһанаммыт саха тыыннаах дорҕоонноруттан таҥан алпаабыт оҥорбут сөп дии саныыбын. Мин ордук сэҥээрбитим уһун аһаҕас дорҕоону үөрэтиигэ. Бу манна улахан кыһалҕа баар. Ити күн күннэтэ суруйсар тылбытыгар, кэпсэтэр тылбытыгар даҕаны уһун аһаҕас дорҕоону туттубат буолаары гынныбыт. Ону бу айбыт сахалыы алпаабыккар уһун аһаҕас дорҕоону уһун аһаҕас дорҕоон курдук үөрэтиллиэхтээх холобура ө буотах ө диэн холобура икки дорҕоонун холбоон холобура икки букваны суруйуохтаах диэн буолбакка оҕо билиэхтээх тэҥҥэ икки буква үргүччү суруллуохтаах диэн буоллаҕа дии холобура ити дьэ бу биир идэлээхтэрэ Иван Егорович биир идэлээхтэрэ кэлэн олороҕут эһиги санааҕыт хайдаҕай бу манна Мин кыратык кэпсиим эрэ. Бүгүн биһиги кэпсэтиибит саҕаланыытыгар ити булкаас аппаабыт туһунан кэпсэттибит. Ити телефоҥҥа уонна компьютерга биһиги булкаас алпаабыты туһанабыт. Тоҕо диэтэҕинэ сахалыы ити ураты биэс дорҕоону киллэрии туһунан кэпсэттибит. Ол даҕаны улахан көдьүүстээх диэн буолла. Онтон буоллаҕына биһиги ити 39 сылтан ыла ити булкаас алпаабыт биһигитини аҕабытын буккуйда диэн кэпсэттибит. Онтон иккиһинэн буолла биһиги дьиҥнээх сахалыы дорҕооннору киллэрэр алпаабыт туһунан ити көһөн кэпсэттибит. Ону итээн хаамай сөпкө бэлиэтээн эттиҥ, уһун аһаҕас дорҕооннору, дьуптуоннары оҕолор кыайан хаҥарбат буолан иһэллэр, хаҥалара уларыйар. Ити Тамара Ивановна Петрова даҕаны этэр бэлиэтээн этэр оҕолор нууччалыы таттаран Реклама бардыбыт, ол кэнтэ салгыы кэпсэтиэхпит. Саха телевидениетыгар олох үөһүгэр аһаҕас биэрии салҕанар, бэлиэр көрөөччүлэрбититтэн ыйытыылар киирэллэр, бу санааларын этэллэр көрөөччүлэрбит. Алпаабыкка улахан кыһалҕа суох диэбиттэр, кыһалҕа баар суруналыыстыкаҕа диэбиттэр, тылы уларыта-уларыта суруйаллара наһаа куһаҕан. Холобур, хайдах өрөспүүбүлүкэ диэх көһөбүй? Кэлии тыл уларыйбакка хаалыахтаах. Бэрэсидьиэн, үнүбүрсүтүөт, маннык тыллары ааҕа-ааҕа киһи саха хаһыатын ааҕыан да баҕарбат буолла диэн буолбут. Хаһан суруйар, көрдөрөр, иһитиннэрэр тэрилтэлэр биэриини ыытааччыларын чуолкайдык сахалыы саҥаралларын ситиһиэхтэрэ диэбиттэр. Бу миэх бу миэхэ анаан эппит буолуохтарын сөп эбит. Ыччакка ырыа тылларын сөпкө туталларын ирдээһин диэн буолбут уонна ити өссө биирдэ экраҥҥа көрдөрөн аһарыахха сахалыы алпаабыты хайдах дьэ түлүппүөмэр киллэринэбин диэн үгүс элбэх киһи суруйар. Онон бүгүн Яков Александров көрдөрбүт ссылкатын көрдөрүөххэ эрэ телеппүөҥҥэ хайдах алпаабыты киллэринэр туһунан. Көрдөрүөххэйин эрэ экраҥҥа ссылканы. Интернеккэ киирэн хачайдан ыллыахтаах, ол дьэ хайаан даҕаны ити экраҥҥа таҕыста. Итинэн көрөҥҥүт бэйэҕит түлпүөннэргитигэр бу маннык алпаабыт хахалыы алпаабыттары ылыаххытын сөп. Дьэ, халгыы кэпсэтэбит. Бүгүн биһи ити халгыы кэпсэтин испиппит эн этиигин иһитэрэргэр. Мин этиибин халгыы. Ити нууччалыы булкаас алпаабыт биһиги тылбыт дорҕоонун кубулутар диэн уларытар диэн ити мин ханааны эттим. Ити халгыы хайдан бардаҕына биһиги тылбыт букатын даҕаны нууччалыы ити бааһынайдаан хаҥара өлүөхүмэлэри күлэллэр окошканнан посмотрилаанин диэн курдук онно тиэрдэр туруктаах. Инньэ гынан биһиги ити тыл үөрэхтээхтэрэ итини үчүгэйдик өйдүүр буоламмыт норуоппутугар дьоммутугар сэргэбитигэр быһаарабыт уонна Уйбаан Дьөгүөрэбис онтон куотар туһуттан бу хаҥа алпаабыты айбыта сүрдээх көдьүүстээх. Ону биһиги бу кэнники үөрэх кинигэтигэр киллэрээри гыммыппытын ити кэллиэгэлэрбит гуманитарий чинчийии үнүстүүттэрэ боруоктааннар кыайан киллэрбэтибит. Тоҕо диэтэхинэ ити үөрэх министиэристибэтэ дьиҥинэн көҥүллээбитэ. Бу үөрэх систиэмэтигэр маннык туттан эриэххэ сөп диэн. Онтон ол бигэргиирэ бырабыыталыстыба бигэргэтиэхтээх. Онуоха диэри туттуллан эриэ диэн. Ити билигин ити бу телевизорынан ити эттилэр дии. Республика диэххэ, өрөспүүбүлүкэ диир табыллыбат диир курдук итинник биһиги мөккүөрбүт бара турар. Дьиҥ иһигэр төрөөбүт тылларын бу харыстыыр туһугар, кини хайдарын туһугар баҕарар дьон биллэн турар хаҥа алпаабыт көдьүүстээҕин өйдүүр буолуохтаах диэн мин саныыбын. Биһи оттон гуманитарнай чинчийии институтуттан ыҥырбыппыт ээ дьиҥэр бу биэриигэ кэлэн кыттыһыҥ диэн дьиҥэр кэлтэрэ буоллар үчүгэй кэпсэтии этэргэ диэри тахсыа эбитэ буолуо онуттан кыттары наадалааҕынан аахпатылар диэн этиэххэ наада уонна үөрэх министерствотыттан эмиэ ыҥырбыппыт оҕолорбутун ыччаттарбытын үөрэтэр дьоммутун диэн эмиэ биэриигэ кыттартан батыммыттара онуттан хайыахпытый халгыы кэпсэтэбит биһиги оттон дьэ ыччаттар бу бүгүн тыл биһиги сахабыт тылын куккутугар сүргүтүгэр иҥэринэн халгыы кэлэр кэнчээри ыччаты иитиигэ үлэлиэхтээх үөрэнэ сылдьар ыччаттар кэлэн олороҕут дьэ бу алпаабыт туһунан эһиэхэ билиһиннэрэллэр дуо уонна эһи туох анаалааххыт Аһаа, бу алпаабыт туһунан биһи билэбит. Бу алпаабыты буллаҕына аныгыскы кэлэр көлүөнэ оҕолор тутталларыгар быдан туһалаах уонна иҥэмтиэлээх буолуо этэ диэн сыаналыыбын бэйэм. Бу алпаабыкка саха тылларын төрүт дорҕоонноро бааллар. Бу төрүт дорҕооннор саха киһитинэн хас биирдии саха киһитинэн дириҥник туттуллуохтаахтар. Көннөрү кэпсэтэр саҥаҕа даҕаны, сурукка-бичиккэ даҕаны. Оттон бу алпаабыкка кыһалҕа суох, кыһалҕа тыҥа диэммит дьоммут көрөөччүлэрбит суруйаллар дэнньэ сутуох этии баары холор. Мин эмиэ инньэ дии санаабытым бу кыһалҕа суоҕар дылы аны иккис алпаабыты киллэрээри бу дьоммут тииһигирбиттэр дуу диэхтэрэ диэн санаа баар буолуо диэн санаабытым. Оннук санаалар бу манна кэлэ тураллар. Ону өссө ким туох санаалаах үс? Ити туох ити ол ити республика диэҥҥэ да? Бу алпаабыт киириитин холобура атахтаан олороллор диэн буолла билигин бу бырабыыталыстыбанан бигэргэнэ илик онон биһи алпаабыт булар илик буоллаҕа дии. Онон дьэ булар яра наадалаах туһуохту баҕар дьон холобура дьоммут хуруйаллар алпаабыкка кыһалҕа суох диэн. Хуо кыһалҕа баар ээ. Бар буолан Иван Егорович ити ол сүрбэ сыл өссө ынараа түтэн саҕалаатаҕа диэн ону токкуйдаан хөп. Ол буоллаҕына, онто киириитигэр буоллаҕына түттүрүтүн кыһалҕа суох буолуо этэ дии саныыбын мин. Холобур була бастаан ута туохтуохха сөп этэ. Ол республика бары оскуолатыгар бастаан киирбэтин кыаллыбат буоллаҕына дии. Инньэнэн буоллаҕына холобур маннык туох курдук эксперимент курдук талан холобур эбэтэр буоллаҕына маннык ити туох ааптарскай оскуолалар игин кыһалар диэннэр бааллар дии ол олорго биһи эмиэ ол оннук тугу боппуруоһу эмиэ токкуйдаһа дьыппыт эһэ холобурун диэн онно дьэ холобур биир икки бастаан онтон арыы оскуолатын элбэтин оннук оскуолаларга киллэриэххэ сөп анаан минээн оччоҕуна ол оскуолалар ол итииккэ алпаабыты тэҥинэн тутталлар буолла дьэ оннук эксперимеҥҥэ киирбит оскуолалар диэннэр онтон кэнники киинэр уопуттарынан ити тарханан барыа этэ буола уонна итиннэ биир соһуйарбыт уонна билбэппит итиннэ суох дьигинэн барыта ити холобурун ити уһун аһаҕас уонна буоллаҕына ити билиҥҥи ди уһун аһаҕас уонна туох дьуптуон уруккуттан баалларын били алпаабыкка эрэ көрбөт этибит буоллаҕа дии. Онтон туохха сурукка бартыгар бааллар этэ буолла ити дорҕооннор. Онтон буола бу бу Иван Егорович ол алпабыытын туга хуолтата, уратыта диэн буолана ити алпаабыкка киирэн кэллэхтэрэ дии. Ити диптоннар уонна уһун аһаҕастар дии. Онон онтон араа иккис алпабыыкка буоллаан ити билиҥҥи алпабыыкка ити холобур ити мааҕын эн ыйыппыкка кыратык уну эппитиһэхпин баҕарабын холобур буолланы хайыыбытый диигин дии холобур ити нууччалыы дорҕооннору бааллар дии нуучча дорҕооннорун ону буоллаҕына били нуучча дорҕоонунан нуучча алпабытынан саҥара суруйа үөрэммит дьоннорго диэн ону Билигин эмиэ бу кэнники сылларга ол онно эмиэ үөрүйэх үөскээтэ. Холобур буоллаҕына ж дорҕоон буоллун, ё буоллун, ону солбуйа сылдьабыта букатын. Ол туохха ити холобур өрөспүүбүлүкэ диэн ити эппит тылларыгар буоллаҕына ити нуучча дорҕооно е дорҕоон баты холбуллубут дии холобур. Оннук холбук бара турар, ол иһин буоллаҕына ол арай туга эрэ били үөрүйэҕэ олоҕура илик. Ол иһин ити хоро дьоннор ити ол хаһыытаах Тын да баҕарбаппыт дииллэрэ буолуо. Онто хоро дьоно Ону үөрэ сөп үөрэ биир ааҕаллар. иитик киирэн сытар туох диэбиттэр. Ийэ буквата суох хайдаха тыныахпытый? Алексей диэн тылы чуо хайдаха аҥарабыный диэн. Өлөксөй диэн. Эн Өлөксөй диэн буолаҕын. Бу мин илиибэр саха алпаабыта диэн үөрэх тиһигэр туһаныллар босуобуйа диэн таххан турар эбит дьиҥэр. Бу Иван Егорович бу маннык кинигэни мин ону көрөн бараммын оскуолаҕа тоҕо оччоҕуна тарҕаммат. Ити хаамай сөпкө бэлиэтээтигит үөрүйэх быһыытынан боруобалааһын курдук туттан көрүөххэ сөп буоллаҕа дии. Аха, сөп. Онон буоллаҕына бу маннык дьиҥэр бу барыта үөрэтиллэн, бу манна барыта уһуруллан, хайдах үөрэтиллиэхтээҕэ баар буоллаҕа дии. Онон дьэ бу алпаабыт бэйэтэ баар уонна манна тылбыт саха алпаабыт уопсайынан хайдах сүрүн өйдөбүлэ, бу алпаабыты оҥоруу төрүөттэрэ диэн бу дьоҕус кинигэҕэ барыта киирэн сылдьар буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына боруобалаан көрүөххэ сөп диэн ити мин эмиэ эһиги эһигини кытары сөбүлэһэбин холобура. Ордук ити хоһуласпыт бүтэй дорҕооннорго уонна аһаҕас дорҕооннорго буолла. Дьэ оттон бу холобура киирэр түмүгэр оҕолору тылга үөрэтии чэпчиэ дуо? Биллэн турар чэпчиэҕэ. Тоҕо диэтэххэ, оҕо араарар буолар буолар. Бу хахалыы хаҥарарбар, хоруйарбар маны туттабын диэн, бу нууччалыыга диэн. Ити бэлиитикэни кытта сибээстээх этэ бу булкаас алпаабыт киирбитэ. Урут соҥноон киллэрдэхтэрэ диэн. Хайаан да бу нууччалыы тылларгытын оччо хоруйумаары гынаҕыт диэн туран ити киллэрбиттэрэ ити буквалары. Билигин буоллар биһиги оттон арааран үөрэтэр кыахтаахпыт. Хахалар бары икки тыллаахпыт билигин. Онон итиннэ туох да кыһалҕа суох. Холобура маннык буолуон сөп этэ. Өскөтүн биһиги нууччалары кытта буолбакка, арай Кытай омугу кытта олорорбут буола кинилэр хоҥноон баҕар Кытай дорҕоонун киллэриэбиттэрэ буолуо. Ол биллэн турар куһаҕан буоллаҕа дии. Туох үчүгэйдээх буолуой? Онон ити омук тылын систиэмэтин буккуйар хатаммат хайдах даҕаны. Сөпкө этэр тылга тыл эстетиката диэн баар. Биһиги холобур бу билиҥҥи холобур оҥоро сатыыр алпаабыппытыгар нуучча дорҕоонноро суох буолуулара ол биһиги хоруйан оҥоруу буолбатах. Биһиги дьиҥинэн нуучча тылын дорҕооннорун нуучча тылын эстетикатын харыстыыр суолтан. Ол харыстыыр түгэҥҥэ саха тылын эстетикатын эмиэ харыстыыр үөрүйэх үөскүөҕэ диэн итинник санааттан оҥордохпут дии. Онон бу дорҕооннор тиһиктэрэ бэйэ-бэйэлэрин кытта бу тыыннаах дорҕооннор бэйэ-бэйэлэрин кытта кэккэлэһиилэрэ туруулара сокуон быһыытынан тыл сокуонун быһыытынан оҥоһуллар. Бу саха тылын сокуонун быһыытынан оҥоһуллар. Оттон нуучча тылыгар эмиэ нуучча тылын бэйэтин сокуонун быһыытынан таҥыллыбыт алпаабыт буоллаҕа дии. Онон икки тыл биһиэхэ судаарыстыбаннай тыллар эстетикаларын биһиги ыччат даҕаны орто көлүөнэ хаастаах да дьон ону ытыктаан, ону туһаныах, тутуһуох тустаахпыт. Саха тылын сөпкө хаҥарарга кинигэни ааҕыахха, оҕону кыра эрдэҕиттэн саҕалаан үөрэтиэххэ сөп диэн этэбин, ол эрэн икки тылынан саҥарар эмиэ куһаҕана суох диэбит. көрөөччү бар, оттон оннук буола. Холобура, ити биире билетиэххэ эмиэ сөп. Биһиги омук тылын оскуолаҕа билигин оттон бэл диэтэр оҕо уһуйааныттан хаҕалаан үөрэтэр буоллулар. Ону A, B, C, D диэн та араарабыт ти алпаабытын. Отайатын буолан нуучча алпаабытыттан. Олора саха алпаабытын эмиэ оннук үөрэтиэх хөп курдук диэн этэр буоллаххыт ди. Оннук бастакы кылаастан ити алпабыт бигэргэнэрэ буолар бастакы кылаастан оҕолор бу биһиги төрүт тылбыт, төрөөбүт тылбыт бэйэтэ туспа алпабыттаах диэн билэ үөрэниэтилэр буолла ди билэн оннук онно холобур нуучча тылларын олох сайдыытынан баар буолар саҥа тыллары эмиэ бу сахатытар туһунан эмиэ толкуйдуур буолуо этилэр дии саныыбын. Уонна ити төлөпүөҥҥэ баар сирип хайаан да киириэн наада барыларыгар тоҕо дьэтэргин билигин биһиги ҥы дорҕооммут сүтэр кутталлаах. Оҕолор ыччаттар бу ҥы дорҕоону олох араарбаттар. Икки сирэй тардыы сыһыарыытыгар ити холобур эн бардыҥ диэҥҥэ бардын диэн хаҥара сылдьаллар. Ити эмиэ биһиги төрүт дорҕооммутун сүтэрэр куттал. Ың букваны этэҕин. Ҥы. Ҥы дорҕоон. Хайдах этиллиэхтээҕий? Ың буолуохтаах дуо, ҥы буолуохтаах дуо? Сахалыыта хас биирдии дорҕоон бэйэтэ ааттаах. Сахалыыга даҕаны, нууччалыыга, омуктууга даҕаны. Омуктар бары тус-туспа ааттыыллар бэйэлэрин тылларынан. Хахы киһини барыта кыра аһаҕас дорҕоон эбиллиитинэн ың буолар. Ың буолуохтаах. Ҥ диэн буолбат. Холобур А, Б, Г, Ҕ, Д диэн курдук. Онтон ый, К, ыл итиннэ бу дорҕооннор холобур ньиргиэрэ уох дорҕооннорго аҕас дорҕоон кыбытыга уоҕа бите буоллар иһиллии уоҕата буолар. Холобур К диэн буолан хаалар. Ол иһин нууччалар нуучча алпаабытыгар К дииллэр. А, К, А, Б, А, Б, В, Г диэн дорҕоон аата. Ити бэйэтин пааспар, киһи пааспарын курдук. Уларыйбат. Дорҕоон хас биирдии ааттаах бэйэтэ. Аха генерим ну тутуһабыт үөрүйэхпитинэн хаҥарыллар дьэр киһи барыта хаҥарар туттар. Онон баран сааһылаан биэрэр буоллахпыт биһи. Аха алпаабыта киирдэҕинэ оччоҕуна хас биирдии дорҕоон бэйэтин этиллиитин оҕолор эрдэттэн билиэтилэр буоллаҕа дии. Оччоҕуна кинилэр хаҥа дорҕоонун буккуйбат буолуох этилэр. Билигин буоллаҕына нууччалыы таттарыы элбэх. Ол били Лука Никифорович Харитонов үөрэх кинигэтигэр суруйан турар. Саха дорҕооно биэс эрэ дорҕоонунан нуучча тылыттан атыннаах диэн. Дьиҥинэн буоллаҕына биэс буота барылара атыттар. Ол туһунан ити Николай Демьянович Дьосковскай бэйэтин чинчийиитигэр эмиэ бэлиэтээн турар. Ити онно олоҕуран Уйбаан Дьөгүөрэбис бу алпаабыты оҥорор. Саха оҕото сахалыы тылын билиэхтээх буоллаҕа, оннооҕор Венгрия киһитэ саха тылын үөрэппит диэн суруйбуттар. Тугу кэпсэтэргитин өйдөөбөккө олоробун, саха алпаабыта диигит, оттон ол уруккуттан баар буолбат дуо диэбит. Оскуолаҕа киирэн саха букварынан үөрэнэр этибит дии диэбиттэр. Ити биэрии баҕарар туттан көрбүт көрөөччү буолуон сөбө буолуо. Ити биһиги араастааммыт бу маннык билиҥҥи алпаабыт диэммит ити нуучча буквалардаах дорҕооннордоох алпаабыт этэ олоробут. Онтон саха алпаабыта диэн бу манна Ю, Я, бу Ф диэн буквалар Ч, Ч бар буола Ш, Щ кытаанах дорҕоон, хымнатар дорҕоон хуохтар буоллаҕа дии. Ол туһунан ити кэпсэтэбит, онон табай диэххутун наада, ол гынан баран көрөөччүлэргэ санатыахпытын баарабыт, бу олоххо киирэ илик. Хүрбэччэ сыл устата бу биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеппытыгар бу тылбытын, төрөөбүт төрүт тылбытын кэлэр кэнчээри ыччакка иҥэрэр уһуйааччылар үлэлэрин түмүгэ диэн этиэххэ наада, чуолаан Иван Егорович бу маннык олоххо киирдэҕинэ биһиги хайдах буолуой диэн кэпсэтэбит. Көрөөччүбүт кыттыһар үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Аха, дорообо, хаҥарын. Дорооболорун үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн саҥар. Бу мин урут ийэм аҕам сиригэр аттар суу-суругун буолан аахпытым. Онно барыта латинскайдыы буквата, тоҕо оннук буква хаалбатаҕай? Сөп, махтанабыт. Латынныы бу Хемен Андреевич Новгородов айбыт дьиҥэр олоххо киллэрбит алпаабыта латынныы буоллаат. Кини латынныы транскрипция көмөтүнэн алпаабыт оҥорон турар. Ол көмөтүнэн саха норуота бүттүүн аҕыйах сыл иһигэр үөрэҕи ылыммыта, үөрэх ырдыгын көрбүтэ. Ол дьиҥ иһигэр ыллахха саха бастакы уонна бүтэһик диэххэ дьиҥнээх алпаабыт этэ. Латынныы бэлиэлэринэн. Онтон ол кэлин сүүрбэ алта сыллаахха реформа буолар, уопсай түүр генийэр көһөллөр, ол эмиэ бутуур таһааран киирэн барар. Онтон 39 40 сыллаахтан бу нуучча алпаабытыгар көһүөхтэн ыла саҥара үөрүйэх дорҕоон саҥара үөрэнэргэ дорҕоон тардыылаах диэн. Холобур, нууччалыы тыл дорҕоонноро, нуучча тылын дорҕоонноро этиллэр, этиллэр үөрүйэхтэрэ олоҕуран хааллаҕына, холобур, билигин түөрдуон диэни тёрдуон диэн рекламаҕа кэпсииллэр. Эбэтэр туйаара, туйаара диэн охсуута кытта уларыйа түһэр. Онон дорҕоон тардыыта диэн баар. Оттон төрөөбүт тыл дорҕоон, төрөөбүт тыл дорҕооннору бэйэлэрэ тардан бу ыччаты иитэн-үөрэтэн киирэн бардахтарына саха тылын сахалыы хаҥарыы көннөр көнөн киирэн бара турар. Сүмэһиннээх буолуо этэ диэн. Көрөөччүбүт кыттыһар Дорооболору. Дорообо, истэбит саҥар. Мин ыйытым диэн манна ити кинигэни хантан атыылаабытай? Үчүгэй кинигэ быһыылаах. Иван Егорович Алексеев кинигэтин. Бу кинигэни атыылаһыахха сөп дуо диэн ыйыталлар. Ити бу кинигэ биһиэхэ лабораторияҕа баар аҕыйах. Онон биһи факультет үөрэхпит кыһатыгар кэллэххитинэ булуоххутун сөп. Аҕыйах саанан тахсыбыта. Бу манна буоллаана дьиҥ иһигэр ити дорҕооннор ааттара барыта баар. Итиэннэ буоллаана бу историческай чахчылар кытары бааллар хас сыллаахха ханнык алпаабытынан үлэлээн үөрэнэн сылдьыбыппытын диэн уонна тоҕо бу киириэхтээҕин дакаастабыла барыта баар диэн этиэххэ наада. Ол гынан баран били үөрэх тиһигэр туһаныллар бу туох буолла пособие буолла дии онон ылбычча киһи ааҕан өйдүүрэ эбитэ дуу суоҕа эбитэ дуу диэҥҥэ мин өссө ыарырҕатыахха сөп Интэриэстээх киһи өйдүөҕэ. Аха. Билигин дьэ бу экраҥҥа өссө биир дьиктини көрдөрүөххэ диэххэ маннык түөрт муннук быһыылаах дорҕоон саха тылын дорҕооннорун тутула диэн бу эмиэ Иван Егорович айыыта баар. Онон дьэ Иван Егорович маны бэйэҥ эрэ арааһа биһиэхэ билиһиннэрдэххинэ өйдүүрбүт буолуо эн үчүгэй баатык дьэ билиһиннэрэргэр. Көрдөрүөххэ эрэ экраҥҥа. Бу өссө судургу. Бу оҕолор бары оскуола да оҕото саха тылыгар илин аһаҕас, кэлин аһаҕас диэн баар диэн аһаҕас дорҕооннор, кыараҕас аһаҕас дорҕооннор, киэҥ аһаҕас дорҕооннор диэн баар. Онон бу үөһээҥи үс муннукка саха тылын 20 аһаҕас дорҕооно барылара бэйэлэрин миэстэлэрин була сылдьаллар. Бу илин аһаҕастар бу кыараҕас өттө кэҥээн киирэн барары бу улам-улам кэҥиир курдук ойуута эмиэ туоһулуон сөп. Кэлиннэр эмиэ ол курдук. Ол ортотугар бу күөҕүнэн, халлаан күөҕүнэн дьуптуоннарбыт ойуулана сылдьаллар. Билигин бу дьуптуоннар кыраапыкалара уонна транскрипциялара баар манна. Билигин сорохтор этиэхтэрэ бу английскай транскрипцияҕа английскайдыы буолбатах эбит диэхтэрэ диэн. Билиҥҥи Англия тылын буукубалара атыттар, холобур, ыаттан. Ол курдук бу Николай Демьянович Дьоскуобускай уопсай фонетика аан дойдуга тыллар дорҕооннорун чинчийэр түөрүйэ баар, түөрүйэ, общая фонетика диэн нууччалаатахха, ол сүнньүнэн оҥорбут бу бэлиэлэрин туһанаммыт биһи бу лабораторияҕа түөрт дьуптуон бу бэйэлэрин миэстэлэрин буллулар. Онон бу үөһээ үс муннукка аҥардас аһаҕас дорҕооннор. Өйдөөтүгүт, илиннэр, кэлиннэр, кыараҕастар, киэҥнэр диэн. Онтон аллараа үс муннукка бу араас өҥнөөхтөр бүтэй дорҕооннор сылдьаллар, эмиэ сүүрбэлэр. Бу уос бүтэй дорҕоонноро диэн Б, П, М диэн тыл иннинээҕилэр Т, Д диэн, холобур, Р диэн, С диэн, оттон тыл ортотунааҕылар Ый, Дж, Ñ диэн, ол курунтан тыл кэннинээҕилэр үс дорҕоон, тыл тылчаан дорҕооно иккиэхтэр. Бу буоллаҕына маннык тутул саха эрэ тылыгар сөп түбэһэр. Атын тыллар холобур аһаҕас дорҕоонноро аҕыйах буоллаҕына бу үс муннук кыайан тахсыбат. Ол оннугар оҥорор да буоллахха миэстэтэ аһаҕас оҥойон туруо буоллаҕа дии. Ол иһин кинилэр бу түөрт муннук, үс муннук быһыллыбыт өттө диэн курдук тус-туспа бэлиэ оҥороллор. Ол бэлиэ иһигэр бэйэлэрин дорҕооннорун көрдөрөллөр. Чоколобур бу. Иван Егорович эмиэ реклама бара буоллубут, ол кэнтэ салгыы кэпсэтиэхпит. Саха телевидениетыгар олох үөһүгэр биэрии, көрөөччүбүт кыттыһар үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн истэбит саҥарыҥ. Үтө киһэннэн үөһэ бүлүттэн Бурхалей. Бурхалей Степанович дорообо. Бука барыгытын бу ийэ тылбыт ыйа хаҕаламмытынан эҕэрдэлиибин уонна маннык анааларбын этиэхпин баҕарабын. Бастан туран ити хомус уйбаан оҥорбут, билигин оҥорбут алпаабыта биһиги сахалары кырдьык тылбытын харыстыырга, инникитин илдьэ барарга, ону таһынан үйэлээх оҥорорго туох сүрдээх улахан суолталаах. Ону өйдөөммүт бука бары бу халайааччыларбыт да буоллуннар, туспа дьон да буол, биирдиилээн дьон да буолубут, бука бары ылына охсуохпутун баҕарыам этэ. Ити биирэ. Онтон онно ыйытыылаахпын. Ыйытыы маннык. Ити саха алпаабыта диэбэккэ, саха бичигэ диир хайдах буолуой? Махталы кытта. Махтанабыт. Эт буолута. Эп буолла. Бичик диэххэ эбэтэ. Алпаабыт диэн ти хакатый даҕар эди. Ону бэйэбит тылбытын туттар ордук буолута. Саха тылын хуруга бичигэ диэн. Аха. Бургали Испанович бэйэтэ саха тылын учуутала буолар. Михаил Андреевич Алексеев аатынан республикатааҕы гимназияҕа өр кэмнэргэ үлэлиир. Онон дьэ кини этиитэ эмиэ оруннаах буолуон сөп буолла. Дьэ Иван Егорович салгыы дьэ биэрибит бүтэрэ чугаһаата. Бу дорҕоон тутулун өссө биир чопчулаан уонна дьэ түмүк ханааларгын этэргэр. Дорҕоон бу история тыл историятын көрдөрөр чахчы буолар. Дорҕооннор мээнэ үөскээбэттэр уонна олор сүтэн хааллахтарына ити этиллибитин курдук тыл симэлийэригэр суол аһыллан хаалар. Аҥас гына түһүөхпүтүн сөп. Ол иһин билигин тылдьыты да оҥорууга билимҥэ даҕаны үлэ элбээн иһэр улам-улам. Холобур, ити 12 туом быһаарыылаах тылдьыт таҕыста. Ол хара хаҕалыныаҕыттан билиҥҥэ дылы барыта саха тылынан оҥоһуллан кэллэ. Оҕунан баран алпаабыта, онно урукку алпаабыт киирэ сылдьар. Онон дьиҥинэн ылан көрдөххө барыта бу холобур мин ти бырайыакпар сөп түбэһэр алпаабыттаах 12 туом таҕыста. Өссө үс туом баар. Таба суруйуута дьиэтэ эмиэ оннук. Барыта сахатыйбыт нууччалыы тыл, иннигэр нууччалыы буквалаах тыл суох. Онон эмиэ ити иһинэн ылан көрдөххө, бу тыл дорҕооннорун систиэмэтигэр сөптөөх үлэни дьон син биир оҥоро сылдьаллар. Онон билигин итинник хайысханы ыһыктыбакка, норуот бүттүүнэн бүттүүнэ туттар бэйэтин туһатыгар бу аналлаах дорҕооннорбут бэлиэлэрин бары турунан туран этэн тыынан көмүскэһэн олоххо киллэрдэххэ сөп буолуо курдук. Онон биир-икки киһи бу дьыалата буолбатах, бүттүүн норуот дьыалата буолар. Дьэ, үгүс элбэх көрөөччүлэрбит ыйыталлар, Яков, дьэ, көрдөрүөххэ сөп дуо түлүпүөҥҥэ бу киһи хайдах гынан боруобалаан көрдүбүт да сатаабатыбыт диэн дьон сэргэ суруйар. Уонна ханнык түлүпүөҥҥэ баар буолуоҕун сөбүй? Бу бу сигэҕэ сахалыы точка якт точка ру диэҥҥэ барыта суруллар диэн уонна түлүпүөҥҥэ эрэ буолбатах аныгы тэриллэргэ барыларыгар хайдах сахалыы суруйуохха сөбүн барыта уонна бу бу сайтка барыта суруллар диэн. Улахан уустуга суох. Улахан уустуга суох дигин. Улахан уустуга туох киһи Оттон холобура кыайан киирбэт төрүөтүнэн туох буолуон сөбүй? Кыайан киирбэт. Мин этэбин да чычааһыгар. Ити холобура сүрүннээн эдэр ыччакка этиэм этэ. Холобура ити билин үчүгэй баадык этэбит дии холобура ити сайтка киирэҕин инник гынаҕын оннук гынаҕын диэн. Итини холобура аҕыс саастаах дьон өйдөөбөт дии саныыбын. Мин холобура мин билигин бу Ютубка баар ити диэхпин сөп. Онтон аҕа саастаах киһи Ютуб диэн туохпутуй диэн сөп. Ол иһин бу туох эдэр ыччаты холобура кырдьаҕас аҕа саастаах дьоҥҥо сүбэ-ама буолун холобура. Уонна буоллаҕына ти билигин ол эрэ сайтан хачайдаммат буолуохтаах холобура билин аныгы бырахтара туохтаах бааллар шароид, анишер диэннэр холобура ол нөҥүө Бэйбээҕэ бэрсэ. Бэйбээҕэ бэрс. Онно ити ватсапка кэлэр холобура ол ссылкатын баттыыгын оннук киирэҕит онно кыра оҕону үөрэтиэххэ наада дии саныыбын мин билигин. Холобура кыра оҕону кыра эрдэҕиттэн үөрэттэххинэ Та син бир олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылара буолуой. Биэриигэ саха тылын учууталлара уонна суруйааччылар бааллара буоллар диэн көрөөччүлэрбит баҕа санааларын тиэрдэллэр уонна оттон үгүс киһи оттон тыл хайдах уруллуохтааҕын букубаар дуу, буукубаар дуу диэн үгүс элбэх ыйытыылар оннук киирэллэр. Онон оттон дьэ бүгүн биһиги биэриибит уһун эбитэ буолар, онно хас биирдии тылы ырытар ырыҥалыы олоруох этибит. Онон дьэ бу саха алпаабытын холобура бу биир идэлээхтэр буоларгыт быһыытынан бу кыаллыа дуо хаһан эмит холобура бу алпаабыт оҥоһулунна, сүүрбэччэ сыл үөрэтилиннэ, уонна олоххо киллэриэхпитин баҕарабыт. Хаһан эмит олоххо киириэ диэн эрэл кыыма баар дуо? Биллэн турар баар. Кыаллыа. Ити кыраттан иҥнэн турар. Маҕан эппиттэрин курдук ити утарар дьон бааллар гынан баран үөрэх министерствота билиҥҥитэ өйүүр курдук. Онон ити сотору кэминэн киириэ дии саныыбын. Оннуттан элбэх киһиттэн эмиэ киирэр ээһин, ааһын диэн сыһыаран саҥарыы баһыйда ити олуона диэбиттэр. Сөпкө этэллэр. Аха, не быһааран биэриэҥ ити быһаарбытыҥ Ити ааһын уонна ыы диэн сыһыарыы термиҥҥэ туттуллуохтаах дьиҥэр термини үөскэтэргэ. Холобура, урут туох диэн терминнэр холбоһуктааһын иин диэн ити киирбиттэрэ. Ити термин сылдьар, коллективизация. диэбит курдук. Оннук курдук. Оттон билиҥҥи киһи буолла итини күннээҕи кэпсэтиитигэр туттар буолан хаалла. Аһааһын буолла, барааһын, кэлээһин иин диэн. Ити сыыһа. Бардыбыт, аһаатыбыт иин диэн буолуохтаах этэ. Быһа бааччы. Автобус кэллэ барааһын буолла диэн. Ити сыыһа. Сыыһа. Дьэ, студеннар бу дорҕооннору Иван Егорович алпаабытын билистибит диэн буолар. Оттон ити дорҕоон ромбигын төһө өйдүүгүт? Биһитини Иван Егорович бастакы курска сылдьан үөрэппитэ. Биһи бастакы курс фонетиканы барабыт. Дорҕооннору, буквалары. Онно барытын эмиэ быһааран биэрэр. Ити үөрэтэргэ быдан табыгастаах киһи түргэнник өйдүүр. Холобура, маннык суругунан көстөн турары саха киһитэ маннык хараҕынан өйдөөн хаалар. Ол иһин буллаҕына үөрэтэллэргэ чэпчэки. Онно этиэхпин баҕарам бу сүүрбэһис сыллардаахтан Новгородов суруга-бичигэ алфавита киирбититтэн биһи хаһыс даҕаны алфавиппыт сөп, хаста даҕаны уларыйар, тыл сайдарын курдук уларыйар. Ол курдук билиҥҥи ити Иван Егорович Хомус Уйбаан алфавита киирэрэ эмиэ отун киирэ киириэхтээх. Ол иһин биһиги кэлин даҕаны оскуолаҕа үөрэнэ бардахпытына оҕолорбутун Хомус Уйбаан алфавитынан үөрэтиэхпит диэн бигэ эрэллээхпит. Өссө ыччаттартан ким бу ханаан этиэҕин баарар? Такырдьа бу Иван Егорович алфавита киирэрэ сүрдээх наадалаах диэххэ наада. Тоҕо диэтэ билигин холобура оскуола оҕолоро өйтөн да суруйуулара кырдьык ҥ букваны араарбаттара көстөн кэлэр. Холобура манна бу практикаҕа да дьон көрдөххүнэ оҕолору ҥ букваны дьэ араастаан дьаабыла ҥ оҥорбут буолаллар, онто ын оҥорбут буолар, онто ҥ оҥорбут буолаллар. Ол аата бу оҕо холобура толкуйдуур эбит. Ҥ буква баар буолуохтаах ханан хурулларый диэбит курдук. Уонна буоллаҕына холор маннык кыдьык бу икки алпаабыты тэҥҥэ маннык сэргэстэһэн холоро тэҥнээн үөрэттэхтэринэ саха тыла бэйэтэ туспа алпаабыттаах, туспа ирдэбиллээх эбит диэн санаатахтарына холор маны ылынаргахтаахтар. Уонна бу ити ыйытааччылартан киирэр дии. Холор ити суруйааччыларбыт, ырыаһыттарбыт телевизорга көстөр дьоммут сыаһаҥ ыраллар, тохтууллар диэн дии. Итини холоро киһи бэйэтин бодотуттан эмиэ бэйэтин эмиэ тардына үөрэниэхтээх. Кини инник хаҥарыахтаах, бэйэ ол аата оннук хаҥарыахтаахпыт диэн буолбатах. Холоро хас биирдии киһи бэйэтин бэйэтин тылын бэйэтэ көрүнүөхтээх. Уонна аһаа атыннык. Уонна оннук холоро ити күннээҕи туттар ватсаппытыгар ити араас интернет ситимнэргэ туттарбытыгар холоро нуччалыы букваннан солбуйарбыт олох куһаҕан. Көрөргө да куһаҕан, ааҕарга да куһаҕан. Көрөөччүлэрбит суруйаллар саха тыла олус баай, онон дьэ үөрэтиэххэйиҥ, саҥаны киллэриэххэйиҥ, онтон куттанымыаххайыҥ диэн баҕа санааларын тиэрдэллэр. Ону дьэ түмүк быһыытынан Иван Егорович аҕыйах тылынан биэриитин дьэ түмүктүүргэр. Дорҕоон, ийэ дорҕоон, тыыннаах дорҕоон өрүү баар буоллун норуокка, норуот сайдарыгар көмөлөстүн, ыччат үүнэригэр төһүү буоллун. Гаврил Гаврильевич, туоханаан этиэххин? Мин этиэм этэ, биһиги тылбыт хайдар диэн. Ол хайыннаҕын аайы кинини харыстыыр эмиэ наада буолар, байытар эмиэ наада буолар. Ол быһыытынан биһиги бу саҥа алпаабыкка көһөрбүт буоллар оҕобут тыла букуйан хаҥарыттан босхолонуо этэ диэн саныыбын уонна дьиҥнээх сахалыы майгытын ылыныах этэ диэн саныыбын. Онон биһиги Танаха дьонноро идэ өттүгэр бу демократия үйэтэ кэлэн турдаҕына хайдах ити көннөрөргө хамсаммат буолуохпут, хамсаныах тустаахпыт диэн мин саныыбын. Петр Платонов дьэ эдэр киһи эһигиттэн тутулуктаах, оттон инники кэскиллэрбитин биһи тылбыт хайдах халгыы хайдан барыаҕа уонна тылбыт баар буолуо дуу, өһөн, өлөн барыа дуу диэбиккэ дылы. Онон дьэ эйиэхэ биэриини түмүктүүргэр. Мин буллаҕына бу Иван Егорович алфавита туохха киирэрэ буоллар диэн, олоххо киирэрэ буоллар диэн бигэ эрэллээхпин, аны киириэ дии саныыбын. Маннык алфавитынан аха тыла уонна нуучча тыла билигин бу билиҥҥи алфавитынан икки тыл иккиэн буккулла үөрэтиллэр буолан хайдаҕара. Оттон ити саха тыла алпаабыта киирэрэ буоллар быдан үчүгэй буолуо. Күндү көрөөччүлэрбит олоҕу үһүгэр буоларга дьулуһуҥ, чэгиэн чэбдик буолуҥ, көрсүөххэ диэри.